الحمد لله رب العالمين. Baada rahimidi ya Mnyezi Mungu, ratsaha ze rahma zahahe zendele Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ratowa ye Fatiha yaheze harufu zahe Qur'ani. Ngasina 20 minutes basi nde zaribakiya, 20 minutes. Haina mndru yaishiliye e malaika watsanu wanu, mndru yanote, kedjabidi mndru yadiwaze malaika wanu, mndru atsudjopveza déconnecté hendzahe, ya enregistré les cinq anges, e malaika wanu mndru yawadjuwe. Ikasa tsivumbuwe malaika watsanu, ngaridjo urenga 5 minutes ni dévoilé ndrongoo, enda zipvi fundi yadjoka uzi dévoilé, e inu secret, e inu surprise, muhimu Sheikh Djibril ngudjo dévoilé ndrongoo usiku wa leo. Baanda yapvo yatowe Fatiha ya fami bo watukufu. Waislamu, ntsidjorenga wakati mwindji, haina mndru yashinda ya partage ze 28 fois, félicitations. Ukana hushindi hu respecté zila harufu zahe Qur'an, eka ushindi u partage plus ya 28 fois, félicitations. Haina yatsushinda ya partage sha isabu shaheze harufu, yapvo, ala kulli hali, toujours, ngam yo kheri toujours, sha ntsuwambiya félicitations, sha ngam félicité, surtout ndo washinda wastehi zila harufu zahe Qur'ani, nene yatsushinda partage même hata kado ndzima, yo kheri yahawo tsena, yo baraka, Mngu udjo wanika ze kabuli wontsi piya, sha ngam félicité, surtout ndo washinda wavumbuwa ze fami zahawo, wadzadze hawo, wababa hawo, ze fami wawatriya oharimwa e Fatiha. Baanda yapvo ngaridjo mdjiya pvasa ritsidjo latsa wakati, haina mndru yaishiliye e malaika wanu, wo watsanu, ntsina urenga dakika zindji, haina mndru napveza dji concentré, rishiliye malaika wanu. E malaika wanu riwavumbuwa harimwa darasa, au riparo wavumbuwa harimwa darasa. Sha kedjabidi mwanadamu yadiwaze e malaika wanu. Haina usiku, ibidi mndru yaishiliye e malaika wanu. Ewa nde wapvi bo fundi? Ewa nde malaika wanu wandzihao ze ndjema ne zembi? Tsi nda wao. Wao sontsi piya ngariwadjuwao, uka haina mndru ngena malaika waili, ye mdzima yehambwa Raqib, ye mdzima yehambwa Atid. Raqibu ngwandziho ze ndjema zaho. Atid ngwandziho zembi zaho ufanyao. Raqib yandziha ze ndjema, Atid ye uhandziha zembi. Sha eka mndru ngufanyo ndjema, mndru yehandze dini, basi eka mndru hafu, harimwa ze rahma za Mngu yakuzinika mndru, ye malaika wo waili, eka wabaye livre ya mndru mwema, pvoko ye uswali, ye ufunga, ye utowa swadaka, ye handza ndjema, huishiliya darasa, ye usoma Qur'ani, basi eka hafu, yo kaika sawa na mndru mwi. Mndru mwi eka hafu, pvala ze ndrongoo zisa. Ye malaika wo ubaya ze livre, ye livre, wendza oho mbinguni. Hata mpaka nde ntsu ya kiyama, wadjo wabaya le livre iyo wadje mbanguni kiyama. Sha mndru mwema, ufanyo ndjema, yaka udofanya mbi, eka hatubiya, apvaha ngufanyo ndjema, hadofanya mbi, apvaha hastaghfiru, ngufanyo ndjema, basi eka hafu, e malaika wo waili wo huzisa Mnyezi Mungu, wo hamba, "Ya Rabbana, laqad mata abduk." E mndru mwaho mwema hafu, woyi haina usiku rudo mwandzishiya swala, woyi rudo mwandzishiya Qur'ani yado isoma, rudo mwandzishiya darasa yado zivulikiya, rudo mwandzishiya swadaka yado itowa, tsoyi hafu, apvaha karina kodo andziha ze ndjema izo yaka udo zifanya, ngena madhambi raka handziha, sha ngena ndjema tsena zindji yado zifanya, ye rifanye, fayaqulu Allah. Mnyezi Mungu yehambiye malaika wo waili, "Qifa wa quma inda qabri abdi." Mnyezi Mungu yahamba, "Namwende oharimwa le kaburi lahe mndru mwahangu wola yahafa, mwende mwakentsi opvahanu yapvo. Namtsuenda mwake pvo kaburi dju hahe, ndawe Raqib, nawe Atid. Namtsuenda mwake pvo kaburi dju hahe. Wasabbihani, wahallilani, waadhimani. Namtsokaya pvo mdoni vumbuwa mi Mnyezi Mungu. Mwehamba subhanallah, subhanallah. Wahallilani, mwehamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wakabbirani, mwehamba Allahu akbar, Allahu akbar. Namtsuenda mwake yapvo mdoni vumbuwa, waktuba hasanati dhalika, ze ndjema zahe ouradi mdjana wo yapvo, namzandziho harimwa ye balansi yahe ze ndjema zahe mndru mwahangu harimwa ye livre yahe. Namwandzishiye ze ndjema izo. Allahu akbar. Idhhaba ila qabri abdi. Allahu akbar. Namwende, wihafu, naam. Namwende pvo kaburi dju hahe, oka wo mndru yaka udofanya ndjema. Apvahe mauti imdjiliya. Mtsiziye ze ndjema izo. Na eka na udjo afanye ndjema, namtsohenda nyi malaika nyo waili. Wasabbihani, waadhimani, ومجداني وكبراني وهللاني. Na mwende mwake yapvo mdoni vumbuwa mi Mnyezi Mungu. Mdoni tasbihi mi Mnyezi Mungu. Mwedja na ze takbir, mwedja na ze tasbih, mwedja na ze la ilaha illallah. Ze thawabu izo piya اكتبا. Na mzandzihe في صحيفة عبدي. Oharimwa owizani wahe balansi yahe ze ndjema zahe mdrumwa hangu. Wakati malaika ngwendo pvo kaburi djuwa hwende wakantsi yapvo. Ne famiyi yahaho kwatsina haja nawo wendzao. Mdzadze haho haulawa hende halala ngulo. Ye mwana ngwende hazini. Ze famiyi wandzani wendzao. Ye malaika ngwadjo wakantsi wandiso huvumbuwa Mungu. Ze adjiri zo we handzishiya. Za bari ndini, ndapvo ka huka duniani, huka handza dini ya Mnyezi Mungu. Ndapvo ka huka duniani, huka urenda ndjema. Ndapvo ka huka duniani, huka uvendza ntrongo za urenda ndjema. Pvahe Mnyezi Mungu, nguhwendjezi izo. Mnyezi Mungu hamba ye hwendjezi iza uwo yandzao. يزيد، يضاعف لمن يشاء. Mungu nde amba harumwa Qur'an ukana, يضاعف لمن يشاء. Ye hwendjezi iza uwo yandzao. Ye umu augmente hamwendjezi iza uwo yandzao. Haizo, yapvo leo katsu hadisi, ze miniti zinu malaika wao, tsi ndawo. Ye wanu malaika nda wapve watsanu wanu. Katsu vumbwa malaika waili tsamba cinq. Yapvo tsi nde malaika waili wanu Rakibu na Atid. Tsi nda wao. Enga rivumbuwa unda wapvo fundi. Nde malaika wapvirilia o mwanadamu wo mfukare. Tsi nda wao, ramba watsanu. Haina mwanadamu ngena sept anges. Mnyezi Mungu hamba harumwa Qur'an Suratu Ra'd, له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. Haina mwanadamu hapveshwa malaika mfukare sept anges, wado uhifadhi, we huprotéger ze côté zontsi piya. Yapvo karitsu vumbwa malaika mfukare, yenga rivumbwa malaika ndawa, malaika wanane, warwaya e arshi. Tsi nde malaika wanane warwaya e arshi. Wao malaika ikao, ye mindru yahao, kaidja rwariya pvontsi. Nao warwaya ye arshi. Ne arshi iyo, o uhuu wahayo, ze mbingu zo mfukare. Mtrume nde yazamba. Hadithi ya Mtrume. Les sept ciels et les sept terres, nde ze mbingu saba, ne ze ardhwi saba. Ika zitsovuriziwa harimwa ye arshi, idjoka hama mna ntsuda yavurizwa harimwa ye ardhwi inu. Mauri mna nyantsu, avurizwa harimwa ye ardhwi. Imagine ardhwi rienshio piya. Europa, ye Marekani, ye Rusi, ye Asie, Afrika, ye dunia kamili, halafu urenge mna ntsuda wa ntsuzi, huvurize. Eshwendre. Mna ntsuda wa ntsohole, e mwana wa ntsohole, wamvuriza harimwa ye ardhwi. Ye nde lodjoka udjuwa kaka pvo mtsuda ntsohole ba, ye dunia nkunku inu. Basi ze mbingu zo mfukare mbingu bole zila ze nku zila. Ika zido vuriziwa harimwa ye arshi, itsodjoka hama mna ntsuda wa ntsuzi, au mna ntsuda wa ntsohole avuriziwe. Hauka ye arshi, iyo nkuu. Ze mbingu zila, iyo kaidja waswili hata 1%. Buf, ye arshi ya Mungu udungo ishiya. Uka الرحمن على العرش استوى. Udungo vulikiya uka Mwenyezi Mungu ngo harimwa ye arshi, nde trône d'Allah, ye trône iyo. Ze mbingu zo mfukare piya, ne ze ardhwi piya, kazidjadjo waswili hata 1%. Wamba 1% iyo yindji. Kazidjadjo waswili zéro mwe, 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 0%. Hata, engo isho zidjoka hama mna ntsuda yavuriziwa harimwa ye ardhwi inu. Iyo nde arshi. Ye arshi iyo hombilwa daika. Ukwenda mbio, imagine daika. Idaika Jibril yula ho mbinguni, harimwa ye septième ciel, hadzubu harimwa ye ardhwi inu. Na pvo ngotsona ngolo Farantsa ngondo Afrika, hurenge 9 heures de temps. Imagine, yo avion, yendo mbio avion, yendo mbio, kutsuha mbinguni. Ila ngotsona France wende Nairobi, hurenge 9 heures de temps za kamili. Imagine daika ze mbio, yetsola harimwa ye septième ciel. Hadzubu harimwa ye ardhwi harongoza mtrume harimwa seconde. Harimwa seconde, imagine. Basi ye malaika wao, wakohenda ze mbio izo, harimwa seconde. Daika ngulo mbinguni hadzubu harongoza mtrume hari daheya, seconde. Basi ye malaika wao eka wambilwa wazunguse ye arshi ya Mungu. Eka wambilwa wafanye tour, harimwa ye arshi ya Mungu, tour ndzima basi, tour ndzima. Wandise au début, hata wadjo mwisizo nahe arshi. Ngwadjo ufanya 100,000 am. Ngwadjo ufanya maha 100,000, 100,000 ans. Waendjeziziwa na puissance rahanizo walo nizo, ze puissance izo za mbio. Waendjeziwa na puissance za 100,000 ans, za malaika 100,000 tsena. Waendjeziziwa na ze puissance izo. Basi ngwadjo uzungulia maha 100,000, 100,000 ans, maha 100,000, kwadjado shinda wa déplacer 1% oharimwa ye arshi ya Mwenyezi Mungu. Bofu, kwadjadjo shinda wa déplacer 1% oharumwa ye arshi yahe Rabbal Alamin. Nde mfaume. Nde arshi. Nde arshi ya Mungu, bo mze. Nde malaika. Ika wanikwa ze puissance izo pia za dunia. Nde ze puissance izo pia wanikiwa. Wa augmenter wa force na mapviho mabawa. Eka ida ika Djibrilu ngena 600 ailes. Hayendjeziziwa na double ngena 1 million ailes ya malaika. Ye malaika wa double wa fois na fois. Basi wambilwa wazunguse arshi wadjorenga maha 100,000. 100 000 ans. Ne puissance wadjo doublewa, basi wadjo andisa hata ye maha iyo yise, raha kwadja déplacer 1% yahe arshi yahe Rabbal Alamin. Nde mwinyi ufaume. Nde mwinyi ufaume bo mze. الرحمن على العرش استوى. Mwenyezi Mungu hastawi harimwa ye arshi yahe. الرحمن على العرش استوى. Subhanallah. Basi leo kartsuvumbuwa e malaika warwaya e arshi. Imagine. Ye arshi bole nkuu iyo. Ye malaika wairwaya wo wanane. Huit anges. Angalia umujuza wa Mungu. Warwaya e arshi. Na pvo kwadjarwariya pvontsi. Badi Mungu mjuzi. Ye mindru yahawo kayakanyanga pvontsi. Ye mindru kayidja kome harimwa e ardhwi. Ye mindru ngiyo hawani. Bofu, ye arshi nkuu iyo, wishiya. Malaika wanane ndo wairwaya. Basi malaika wawo, kwadjarwariya pvontsi. Ha, yapvo wahimidje. Ze nvu Mngu yawanika wahime warwaye arshi, hatsowanika nvu watsina uka warwariye pvahanu. Kwadjarwariye ardhwi. Ha, ye mindru yahawo ketso mbinguni. Kayidjarwariya ze mbingu. Ye mindru yahawo kayidjarwariya ardhwi. Ye mindru yahawo ngiyo hawani. Ndo mayinguni hawani. Ha, itsolembele yo hawani mindru. Na pvo warwaye arshi nkuu iyo. Jalla Jalalullah. Na mwisho ujuzi wa Mungu. Na mwono utukufu wahe Rabbal Alamin. Hayizo, yapvo leo mi ntsuvumbuwa e malaika wanane wa. Ze minuti ngizo ntsashi na ripveze rindjiye rishiye e malaika watsanu. Les cinq anges. Les cinq anges. Ewa nda wapvi bo fundi ye malaika watsanu yandza wa hayina mndru yatsiwadiwaze. Izo nde ze minuti zadunga pvanu apvasa hayina mndru yadjiconcentre, yatiye ceinture ndrondrondro, tsikandza nihwambiye uka ntsuvumbuwa wala malaika wanane warwaya e arshi, tsi nda wawo. Ntsuhuvumbuliya e daika wambwa Israfilu yazingara le djudju, yadjoka ulivuziya, tsi nduwo. Woye ziungo zahahe, eka hatsohuwa, e duniya inu itsodjo tsambala piya rife. Bofu, e daika eka hatsowa pvontsi, hapvuha pvontsi. Hatsodjo tsambaze ardhwi piya. Itsodjo ka hama mdru ulo na mna yembe, halafu ye batima ya hawa ya miyawo mnyembe. Yewa, e daika yazingara ile trumbeta, yamba nde souffle, yadjoka usouffle wandru wafe. Eziungo zahahe yaumbwa, ilo djindru le daika. Wohambilwa uka she hitswa shahahe, ngisho ho djumwa owingu wa fukare. Septième ciel. Yo ndiho she hitswa shiliyo. Ye mindru yahe, yo ngiyo ho ntsini mwe ardhwi. Bofu, ayi. Imagine mdru amando. Ye mindru yahahe, nde mindru, ngiyo ho ntsini de terre. She hitswa ngisho ho djumwa owingu wa fukare. Hazingara le djudju djawo. Utsi mzaha. Uwendo huwe duniya inu itsodjo tsambala piya. Mwenyezi Mungu haumbu. Harimwa ezi umbe za Mungu yaumba, hapvasi wanadamu si wandru madhaifu. Sha Mungu haumbu zindru ndziro ndo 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 duniani pvanu. Mwenyezi Mungu nde hamba, لخلق السماوات والأرض أكبر من خلقكم. Ho umba ze mbingu ne zibani za ntsi, ila tsi ndrongo nyangu, ila ndziro raha nanyi wanadamu. Mungu nde hamba harimwa Kur'ani. Ho umba ze mbingu ne ze ardhwi, ila ndziro difficile, raha nanyi wanadamu mlingo djibuwa. Mwenyezi Mungu hamba nyinyi ho mumbani mbe ndru facile hangu dju Mwenyezi Mungu. Nyi wanadamu, tsi mumbu facile. Sha ze mbingu, ila c'est pas mzaha. Ze mbingu, zitsona poto, mbingu zahima, zatsuparo pasuha, zatsuparo huwa, non, non. Uli ujuzi, utaalamu wahe yaumbe dunia, Jalla wa Ala, nde mdjuzi. Watukufu, ili nendeleye karitso harimwa e daika uwambwa Israfil. Leo karitso harimwa e daika wambwa Mikail, nde wendeso ye mvua, nde kounyesa ye mvua, hambwa Mikail. Ngode yanikwe hazi, wadingo simbihe mayingu, afu Mngu yahamba ziya yao, ile mvua yinye. Yo nde mana he miguguma ila, udingo ishiye miguguma, gugugugugu, kwa mbinguni. Ila nde mayingu. Mayingu. Yari kwamba tsi djinu yaji, tsi djinu waji, ndo wi, wodo sindiha. Yewa, wo malaika spécial wa hantsi, we hazi hawo tsodo sindiha mayingu basi. Ye shefu hawo yehambwa, duwo daika wambwa Mikail. Wo nde shefu hawo, Mikail. Yado guide malaika wasindiha we mayingu. Eka upasha mviyo ngono e mayingu yala, ula daika wambwa Mikail. Yewa, pasha mviyo uone nga warimwe mviyo utu wangalie, uone mayingu ngendao. Ntsudjuwa ya parona ngudjo taje muyao. Yadingo one mayingu bofu izo kwele mayingu mndru ona wenda. Hata besho nga ubontsi udjusa mndru one mayingu wenda. Tsale, tsale, tsale. Mndru one oka, mayingu yala ngendo mahala fulani, we mvua, ngedjo unya mahala fulani. E mvua ila kena unya pvale, be mayingu kadja hima, ngo mtsala ngendo za. Bahi wala malaika watrendelwa ni mndru wambwa Mikail. Yewa, ila piya udjuzi na utaalamu. Mwenyezi Mungu yaunika, hani, haumbu malaika hawanika ze hazi. Nde mfaume, ngwendeso ufaume wahahe. Mungu kana udjalo sindiha mayingu, ye mfaume, no haumbu hawanika ze hazi. Wefa ndjao, wefa ndjao, wefa ndjao. Ko wo nde Mungu. Ezo ntsudjuwa kaka bo mndru yapvo, udjo nambiya le swala ilo kahaparona. Ukabufu uparo kaho mayinguni hula mviyo ngendao, ngono e mayingu yala hata wakati upasha mviyo, ya mviyo ngandzo ipvira harimwa mayingu, wakati mndru one mayingu ya bala mbiyo ngedja wakati mviyo urindinda. Eke mayingu ngao mendji mwe yadjao. Ntsudjuwa kanga ya parona za barizo wakati mndru one mayingu awo, mndru amba, ha, ilo bingu la mayingu bo fundi, yawo mayingu, yawo mendji bo fundi. Yani mndru shangaya, ye mayingu yala, ha, kadja puha, katsuha, yatsuba na djonga, djonga, mviyo ye mayingu, ti, ti, ti. Ye mayingu yawo yaka uripvira. Ntsudjuwa kanga mndru ya parona, ukabufu, e mayingu yaka uripvira pvo dju djao, hau yaripviri ho ntsini djao, ayi, yawo mayingu, yaka uripvira djao, bahi ndiyo. Subhanallah. Basi, woyi daika wambwa Mikail. Daika uparwa Mikail. Woyi, ye hazi yahahe nde shefu wahe malaika, wadingo disi e mayingu yala piya wala mndru waendesao. Halafu ngwendesao hata ndahu, ndiho Mungu yadjo amba e mvua yinye. Ye hamba na mziyao, e mvua yinye. Ye malaika hini mndru hanikwe hazi. Ye daika ngwambo na mpuse hula, nyi na mpuse hula, nyi na mwendese hula, na mwendese hula. Haya, na mziyao. Ye mvua na yinye ba Mungu amba yinye yapvo. Yewa, nde mayingu yala. Nde mana pvo Kongo djuona mahala pvwadzima, ngawe Félix Pyat, ye mvua ngenyao, Maison Blanche ketsuhunya. Zabariti, pvoko e malaika wambilwa ka ziye mayingu yapvo. Na idzube yapvo. Itsi itsengele ho usoni hule. Na iziye yapvo yinye yapvo. Yewa, ye nde namna uki. Ntsudjuwa kanyi ndo wona ngodjona Erbel ye mvua ngenyao, husihi, ho mdjini, hwende La Veste, ye mvua ketsuhunya. Ngawe Châtelet mvua ngenyao, Châtelet. Upa shile gari hutsengeleya Nation, mle mvua ketsuhunya. Pvanu nda pvala, we, ngodjona ngawe pvanu mvua ngenyao, pvale, ye mvua ketsuhunya. Hauka ila ordre. Ye mvua ike djihunya pvwatsina ordre. Ye mvua ila ketsunyesiwa ni wazungu. Ngwadjo amba riwono mayingu ye mvua ngedjao, oui. Sha ye udjo niyo ndo, Mwenyezi Mungu. Ila ngendao ha ordre. Ye malaika, wo kwadjunyesa mvua mpaka ordre idje. Ye hazi yahawo wapuse e mayingu. Wasipuse tu, wapuse mayingu, wasipuse, wawaswili pvahanu, wambilwa haya, na mziye. Ye mvua na yinye yapvo. Wakati uri wone mvua, pura papa ndiso hunya. Haya. Mayingu, yawo mendji bo fundi. Yani mndru shangaya. Ye mayingu yala, ha? Kadja puha, katsuha, yatsuba na djonga, djonga, mviyo ye mayingu, ti, ti, ti. Ye mayingu yawo yaka uripvira. Ntsudjuwa kanga mndru ya parona. Ukabufu, e mayingu yaka uripvira pvo dju djao. Hau yaripviri ho ntsini djao. Ayi, yawo mayingu. Yaka uripvira djao. Bahi ndiyo. Subhanallah. Basi, woyi daika wambwa Mikail. Daika uparwa Mikail. Woyi, ye hazi yahahe nde shefu wahe malaika, wadingo disi e mayingu yala piya wala mndru waendesao. Halafu ngwendesao hata ndahu, ndiho Mungu yadjo amba e mvua yinye. Ye hamba na mziyao, e mvua yinye. Ye malaika hini mndru hanikwe hazi. Ye daika ngwambo na mpuse hula, nyi na mpuse hula, nyi na mwendese hula, na mwendese hula. Haya, na mziyao. Ye mvua na yinye ba Mungu amba yinye yapvo. Yewa, nde mayingu yala. Nde mana pvo Kongo djuona mahala pvwadzima, ngawe Félix Pyat, ye mvua ngenyao, Maison Blanche ketsuhunya. Zabariti, pvoko e malaika wambilwa ka ziye mayingu yapvo. Na idzube yapvo. Itsi itsengele ho usoni hule. Na iziye yapvo yinye yapvo. Yewa, ye nde namna uki. Ntsudjuwa kanyi ndo wona ngodjona Erbel ye mvua ngenyao, Husihi, ho mdjini, hwende la veste, emvua ketsunja. Ngawe Châtelet, emvua ngenyao, Châtelet. Upashiye le gari hutsengeleya Nation, emvua ketsunya. Ah. Pvanu nda pvala, we, ngodjo nanga pvanu emvua ngenyao, pvale, emvua ketsunya. Hauka ila ordre. Yemvua ikaidjihunya pvwatsina ordre. Yemvua ila ketsunyesiwa ni wazungu. Ngwadjo amba riwonwe mayingu emvua ngedjao, oui. Sha ye udjo niyo ndo, Mwenyezi Mungu. Ila ngendao ha ordre. Ye malaika wo kwadjunyesa mvua mpaka ordre idje. Ye haza hawo wapuse ye mayingu. Wasipuse tu, wapuse mayingu, wasipuse, wawaswili pvahanu, wambilwa haya, namzire. Yemvua na inyeao. Wakati uri wone mvua, pura papa ndiso hunya. Haya, nyi nampuse hula, wala wapuse, ha.